हाय गाइस, माय नेम इज़ मोहम्मद अहमद। आज हम बात करेंगे वेन्स ऑफ हेड एंड नेक के बारे में। कौन कौन सी वेन्स हमारे हेड एंड नेक से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेकर हमारे राइट एट्रियम ऑफ हार्ट की तरफ आती है। लेट्स स्टार्ट आवर टॉपिक। गाइस, इफ़ यू आर न्यू एट दिस चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब आवर चैनल। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। लेट्स स्टार्ट। This is internal jugular vein. When internal jugular vein reached at the sternal end of clavicle, then subclavian vein joins and form brachiocephalic vein. In this way, this is left internal jugular vein. When these right and left internal jugular vein reach at the sternal end of clavicle, then subclavian vein joins and form brachiocephalic vein. This is right subclavian vein and this is left subclavian vein. Then left subclavian vein moves toward right because superior vena cava drains into right atrium. So left brachiocephalic veins moves toward right brachiocephalic vein and form the superior vena cava on the right side. Then this superior vena cava drains into right atrium of heart. This was internal jugular vein. This is subclavian vein. This is brachiocephalic vein and this is superior vena cava. Superior vena cava drains into right atrium of heart. मैं सबसे पहले इंटरनल जुगुलर वेन को एक्सप्लेन करूँगा, उसके बाद सबक्लेवियन वेन को, उसके बाद ब्रेकियोसेफेलिक वेन को, देन सुपीरियर वेना केवा। इंटरनल जुगुलर वेन। इंटरनल जुगुलर वेन इज द डायरेक्ट कंटिन्यूएशन ऑफ सेगमाइड साइनस. इट बिगन्स एट द इंटरनल जुगुलर फोरामेंस and it ends behind the sternal end of the clavicle by joining the subclavian vein. इस इंटरनल जुगुलर फोरामेन से स्टार्ट होती है. जब ये स्टार्ट होती है, इट्स स्टार्टिंग पॉइंट मार्क्ड विद डायलेशन. दिस डायलेशन इज कॉल्ड सुपीरियर बल्ब. सुपीरियर बल्ब इज कॉल्ड so because it is superior. When it ends behind the sternal end of clavicle, its end also marked by dilation. This dilation is called inferior bulb. This is right internal jugular vein and same on the left also present. When right and left internal jugular vein reach behind the sternal end of clavicle, then subclavian vein coming from upper limb joins the internal jugular vein. This is subclavian vein. It joins and form the brachiocephalic vein. Tributaries of internal jugular vein are inferior petrosal sinus, which drains into superior bulb. Inferior petrosal sinus. This is inferior petrosal sinus vein drains into superior bulb. I will draw tributaries on only right internal jugular vein, and these tributaries will be same on left side. Then common facial vein. It is also tributaries, and lingual vein, pharyngeal vein, superior thyroid vein and middle thyroid vein. Middle thyroid vein drains into right internal jugular vein and superior thyroid vein drains into left internal jugular vein. This is middle thyroid and this is superior thyroid. Okay. Tributaries are inferior petrosal sinus, common facial vein, lingual vein, pharyngeal vein, superior thyroid vein drains into left
internal jugular vein, and middle thyroid vein drains into right internal jugular vein. Inferior petrosal sinus, common facial vein, lingual vein, pharyngeal vein. This is middle thyroid. And this is superior thyroid. All tributaries are same on left and right side, but difference is between middle thyroid and superior thyroid. Okay, this was the internal jugular vein. Now when subclavian vein joins at the sternal end of clavicle, it forms brachiocephalic vein. Now start subclavian vein. Subclavian vein. Subclavian vein is the continuation of the axillary vein. It ends at the middle border of scalenus anterior muscle. When it joins the internal jugular vein, it forms the subclavian vein, and its tributaries are same, but there is a difference. I will explain. Tributaries are, this is inferior bulb, this is subclavian vein. This is inferior bulb. Of internal jugular vein. The tributaries are external jugular vein, dorsal scapular vein. And thoracic duct on the left side and right lymphatic duct on the right side. It is external jugular vein, it is dorsal scapular vein, it is right lymphatic duct, it is dorsal scapular vein, this is external jugular vein, and this is thoracic duct. Thoracic duct drains into left subclavian vein, and right lymphatic duct drains into right subclavian vein. This was the subclavian vein. Now discuss brachiocephalic vein. जैसा कि मैं
चल रहा नहीं है। जैसा कि मैं बता चुका हूँ, ब्रेकियोसेफेलिक वेन तब बनती है जब सबक्लेवियन वेन और इंटरनल जुगुलर वेन ज्वाइंस करती हैं एक दूसरे को एट दी बिहाइंड ऑफ स्टर्नल एंड ऑफ क्लेविकल। लेकिन जो राइट सबक्लेवियन वेन है वो छोटी है 2.5 सेंटीमीटर एंड लेफ्ट सबक्लेवियन वेन इज लॉन्गर 6.0 सेंटीमीटर। वाई राइट इज शॉर्ट एंड लेफ्ट इज लॉन्ग, आई विल टेल। This is right subclavian vein. This is left subclavian vein. जैसा कि आप जानते हैं, सुपीरियर वेना केवा एंड इंफीरियर वेना केवा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ड्रेन्स करते हैं इन दी राइट एट्रियम में। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो राइट सबक्लेवियन वेन है, दिस इज़ राइट सबक्लेवियन वेन, दिस इज़ लेफ्ट सबक्लेवियन वेन। राइट सबक्लेवियन वेन पहले ही राइट एट्रियम की डायरेक्शन में है। फॉर एग्जांपल, ये हमारा दिल है, ये लेफ्ट एट्रियम है, ये लेफ्ट वेंट्रिकल है। ये मैं सिर्फ समझाने के लिए ये डायग्राम बना रहा हूँ, वरना हमारे हार्ट की डायग्राम ऐसे नहीं होती, एनाटॉमिकल डायग्राम। इट्स नॉट ट्रू, इट्स फॉर जस्ट कॉन्सेप्ट। दिस इज़ राइट एट्रियम एंड राइट वेंट्रिकल। जो राइट ब्रेकियोसेफेलिक वेन है वो ऑलरेडी इन द डायरेक्शन ऑफ राइट एट्रियम, बट लेफ्ट इज नॉट इन द डायरेक्शन ऑफ राइट एट्रियम। सो लेफ्ट ब्रेकियोसेफेलिक vein moves toward right when they join each other, then superior vena cava form and then easily drain into right atrium. This is the reason of shortness of right and longness of left brachiocephalic vein. Left brachiocephalic vein moves toward right behind the manubrium sterni. Superior vena cava is formed behind the costal cartilage of first rib. First costal cartilage के पीछे superior vena cava बनता है by the joining of right and left subclavian vein. Tributaries of right brachiocephalic vein are vertebral vein, internal thoracic vein, inferior thyroid vein and first posterior intercostal vein. Vertebral vein, internal thoracic vein, first posterior intercostal vein and inferior thyroid vein. And tributaries of left brachiocephalic vein are 6. 4 tributaries of left brachiocephalic vein are same as in right brachiocephalic vein. 2 or more tributaries in left brachiocephalic vein because it is larger than right, so it have 6 while right have 4 tributaries. The tributaries of left brachiocephalic vein are 4 are same as right, 2 are different. These 2 are left superior intercostal and tympanic and pericardial vein.
left superior intercostal vein, tympanic and pericardial vein. In this way, from head and neck, deoxygenated blood is carried through superior vena cava into right atrium of heart. Let's quick revise our topic. जैसा कि मैंने कहा, ये इंटरनल जोगुलर वेन है. IJV का मतलब इंटरनल जोगुलर वेन. इंटरनल जोगुलर वेन सिग्माइड साइनस से नीचे की तरफ इंटरनल जोगुलर फोरामेन से पास करते हुए नीचे आती है. इसकी ट्राइब्यूटरीज है इंफीरियर पेट्रोसल साइनस, कॉमन फेशियल वेन, लिंगुअल वेन, फ्रेंजियल वेन, मिडल थायराइड वेन ड्रेज into right internal jugular vein, and superior thyroid vein drains into left internal jugular vein. When internal jugular vein reach at the sternal end of clavicle, behind the sternal end of clavicle, then right subclavian vein joins the right internal jugular vein and left subclavian vein joins the left internal jugular vein. Tributaries of subclavian vein are this is lymphatic duct. LD mean lymphatic duct. Lymphatic duct drains into right subclavian vein and thoracic duct drains into left subclavian vein. Okay, external jugular vein and dorsal subscapular vein drains left and right also. Right external jugular vein drains into right subclavian vein and left external jugular veins drain into left internal jugular vein, and dorsal scapular vein of left side drain into left subclavian vein and dorsal scapular vein of right side drain into right subclavian vein. Actually, subclavian vein is a continuation of axillary vein. I will explain axillary vein in the veins of upper limb. Okay, axillary vein continue from lateral border of first rib, it forms subclavian vein, and it ends at the medial border of scalene interior. Middle border of scalenus interior. Okay, when subclavian vein and internal jugular vein joins, then brachiocephalic veins are formed. Right brachiocephalic vein, this is right brachiocephalic vein. BV mean brachiocephalic vein, SV means subclavian vein. Brachiocephalic vein right is shorter than left. Why it is short and why right is short and left is long, I already explained. The tributaries of right and left subclavian veins are same except two, because left subclavian vein is large, so its tributaries are 6, while right is short, so its tributaries are 4. The common tributaries of right and left subclavian vein are vertebral vein, internal vertebral vein, internal thoracic, not internal vertebral, internal thoracic vein, and this is inferior thyroid vein. This is internal thoracic vein, ITV internal thoracic vein, ITV inferior thyroid vein. Okay, this is first posterior intercostal vein, first posterior intercostal vein, first posterior intercostal vein. These 1, 2, 3 and 4 are same on right and left side, but these two are drains only in left brachiocephalic vein. These two veins are not drains into right brachiocephalic vein.